Eme kɔ be Aƒetɔ Joe Jackson yi nenye dɔnunɔla ne Dales Finance gadzikpɔƒea alo gadzraɖoƒe yi ne ele ge nutoa mea, eɖe nya vevi aɖewo gblɔ ku ɖe ale yi ke dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo dua kplɔm le Ghana dukɔ me ya ta. Aƒetɔ ya ede dzesie be aƒetɔ alo ame yiwo ke dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ekɔ dɔ na abe dudɔwɔlawo le Ghana dukɔ me, vevietɔ le ministawo ƒe akpa dzia, wo esugbɔ akpa. Ya ta edze be dukplɔla na aɖe ame aɖewo ɖa le woaƒe dɔwɔƒewo. Egɔmee nye be Ghana dukɔa ƒe eganyawoa wome enyo kura o, eyi ke fehehe ne nenem ƒe dudɔwɔla yawoa aɖe fu aleke gbegbe alo efu ɖem aleke gbegbe. Aƒetɔ Joe Jackson eyi dzi eɖe eme be le Ghana dukɔ me fia eganyawo va esesẽm aleke gbegbe be megadze be míanɔ fe xem ne dudɔnunɔla gbogbowo le Ghana dukɔ ya me o. Ya ta edom ɖa dziɖuɖua alo dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo gbɔ be nedze gbagba ale be wòaɖe dudɔnunɔla aɖewo ɖa le woƒe dɔwɔƒewo eye wòawɔe be efehehe alo eganyawo le Ghana dukɔ mea woaɖiɖi akpɔtɔ. Egayi dzi eɖe eme be nenem ƒe ewɔna ya ye wɔm be míaƒe dukɔa esesẽm. Aƒetɔ Joe Jackson eɖe nya yewo gblɔ eye me ke nutsotso alo enya ɖewo dodom yi ke dukplɔla ɖoɖo wɔm be ya awɔ reshuffling alo aɖɔli dudɔnunɔlawo ƒe nɔƒewoa ye wòɖe nya ya gblɔ le nyadzɔdzɔdɔwɔƒe aɖe yi ne ele ege nutoa me. Egayi dzi ede dzesie be reshuffling wɔwɔ le Ghana dukɔ ma me ye ehiã ne dukɔ fifia o, ke boŋua ame aɖewo ɖeɖe ɖa le edɔ mea ye nye nane yi ke ehiã le Ghana dukɔ me. Míaƒe ŋkpɔlawo enya ɖewo ɖiɖim flifli be dukplɔla eɖoɖo wɔm be ya awɔ reshuffling tɔxɛ aɖe le Ghana dukɔ me yi ke awɔe be dudɔnunɔla vovovo yiwo ne le woaƒe dɔwɔƒewoa woaɖɔli nɔƒe alo woava ge ɖe edɔ bubuwo wɔƒe le dukɔ ya me. Gake enya yi ke ne edoa eme hã egakɔ be woaɖe dudɔnunɔla woame etɔ̃ aɖewo ɖa le woaƒe dɔwɔƒewo, ke ame yiwo ke woaɖe ɖa le woaƒe dɔwɔƒewoa, nutsotso me eɖe woaƒe ŋkɔ ɖe go aleke o. Avenɔ TV mi enyadzɔdzɔ akplɔ ge ɖo. Nenye be wo eɖe ŋkɔ yewo ɖe go yi ke nenye ame yiwo ke woaɖe ɖa, mía ahe wo katã vɛ na mi le míaƒe nyadzɔdzɔdɔwɔƒea me.